Halo guys, kemarin kita baru mendapatkan apa ini namanya, surutan es dengan kondisi yang sebenarnya masih lengkap semua partnya ya, cuma agak mungkin lama nggak dipakai, terus dekil banget, sampahnya banyak. Terus coba kita lihat bagian bawahnya. Oh, karat semua ya. Ini cap angsa guys. Kita akan coba jadikan dia untuk layak dipakai ya guys. Saksikan videonya sampai tuntas.
Ada yang dipencet,